Hawile hna nan dihlak nan dam lio si maw? Nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuni cu thawngpang bultan, Kawlram thawngpang bultan tawi tein ka rak chim ṭhan lai. I atu lio hi Kazimpi ne Kawhkraih myo ne hrawnghrang Cungdu Cungdu myo pawng hrawnghrang ah biatak tein Kawl ralkap le Kawtu le Tatmadaw karah biatak tein kahdohnak a chuak i an i ṭhuat cuahmah lio si ti si. I atu an kahnak hi nithum hrawng a si cang i cu nithum chungah cun Kawl ralkap lei in minung 40 nak tlawm lo an thi cang i hliamhma tuarmi zong tampi an um cang tiah theih a si. I Kawtu le Tatmadaw cu i kan hnulei ah KNU ralkap sinin a chuakmi Bu Cheuh Ne Tamiah nih a hruaimi ralkap phu kha an si. Atu hi takte in kahdohnak an tuah cuahmah liopi si tiah theih a si. I cu tikah Kawl ralkap nih khan jet fighter in biatak tein a kah hna i mipi umnak inn le lo zong tampi a kaang i a ciam cuahmah cang ti kha tuni ah kan hun theih khawhmi si. I cu vial cu si ko sehlaw nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.